Dicen que el viento no tiene memoria, que es solo aire en movimiento, una fuerza ciega que viaja sin rumbo. Pero yo sé que no es verdad. Yo he escuchado sus secretos. He pasado mi vida persiguiéndolo. Desde las dunas doradas del desierto hasta las cimas heladas de las montañas más altas. Quería entender su lenguaje, descifrar los susurros que dejaba a su paso. Los ancianos de mi pueblo contaban que, si prestabas suficiente atención, el viento te revelaría el origen de todas las cosas. Y así lo hice. Noche tras noche, me sentaba en silencio, con los ojos cerrados, dejando que sus caricias frías y cálidas me envolvieran. Al principio, solo oía el silbido monótono, el lamento de las hojas al caer, el rugido lejano del mar. Pero poco a poco, mi oído se fue afinando. Empecé a distinguir melodías dentro del caos. Eran canciones de cuna cantadas a niños que vivieron hace milenios. Eran las últimas palabras de un soldado en un campo de batalla olvidado. Eran las risas de amantes que se encontraban escondidas bajo la luna. El viento era un archivo infinito, una biblioteca sonora que guardaba cada risa, cada llanto, cada promesa susurrada desde el inicio de los tiempos. Viajé por el mundo, siguiendo sus corrientes. En cada lugar, el viento tenía un acento diferente. En las ciudades, sonaba apresurado y metálico, cargado con el eco de millones de conversaciones. En el campo, era lento y profundo, oliendo a tierra húmeda y a polen. Escuché la historia de la primera semilla que brotó, contada por la brisa que la ayudó a volar. Oí el eco del primer fuego, chisporroteando en una ráfaga que atravesó una cueva prehistórica. El viento me contó sobre imperios que se alzaron y cayeron, sobre estrellas que nacieron y murieron, sobre continentes que se separaron y volvieron a unirse. Cada historia era un hilo de aire. Y todos juntos tejían el tapiz inmenso de la existencia. Me sentía un privilegiado, un guardián de sus confidencias. Anotaba todo lo que podía, tratando de capturar su esencia efímera en el papel. Pero siempre se me escapaba algo. Su sabiduría era demasiado vasta para mis torpes palabras. Una tarde, mientras descansaba bajo un viejo olivo en una colina solitaria, el viento se detuvo. El silencio fue tan absoluto que me dolió en los oídos. El mundo pareció contener la respiración, y entonces, en esa quietud total, algo cambió. Un nuevo sonido comenzó a formarse. Muy suavemente. No venía de fuera, sino de dentro de la propia brisa. Era un murmullo compuesto por millones de voces diferentes, y todas ellas, en una sinfonía imposible, pronunciaban un solo sonido. Una sola palabra. Al principio no la reconocí. Era una mezcla de todos los idiomas que han existido y existirán. Sonaba como el crepitar de una ojera, el fluir de un río y el batir de alas de un colibrí, todo al mismo tiempo. Escuché con toda mi alma, concentrando cada fibra de mi ser en ese misterio sonoro, y de repente lo entendí. La palabra que susurraban, en infinitas variaciones, en todos los tonos y acentos del universo, era mi nombre. Me quedé paralizado. El viento, el gran narrador, el testigo de todo, conocía mi nombre. Pero no era solo eso. No era que el viento hablara de mí. Era que mi nombre estaba entretejido en su propia esencia. Escuché mi nombre en el sánscrito antiguo, en el latín de los Césares, en lenguas que aún no han sido inventadas. Cada versión era una faceta de mí mismo. Una vida que podría haber sido, que quizá fue en otro tiempo. Comprendí que yo no era solo un oyente, yo era parte de la historia. Mi propia vida, mis alegrías, mis tristezas, mis pensamientos más íntimos, ya eran parte del gran susurro del viento. Cada respiración que tomaba se unía a su corriente, llevando mi esencia a otros rincones del mundo para que otros, tal vez, la escucharan algún día. No éramos dos entidades separadas, el viento y yo, éramos uno. Él era la memoria del universo, y yo, como cada ser vivo, era una de sus notas. En ese momento, dejé de perseguirlo. Ya no necesitaba buscarlo fuera, porque lo sentía dentro. Me di cuenta de que todos somos parte de esa misma canción eterna. Cada uno de nosotros es un verso en el poema infinito que el viento recita sin cesar. No es su último sueño, como yo pensaba. Es un sueño continuo, un sueño del que todos formamos parte. Desde ese día, ya no escucho el viento para descifrar sus secretos. Ahora, simplemente respiro. Y me escucho a mí mismo, siendo cantado por el universo. Y sé que, cuando mi tiempo aquí termine, mi aliento no se perderá. Se unirá a esa melodía inmortal, y mi historia seguirá viajando para siempre, susurrada en la brisa. Gracias por acompañarme en este viaje. Si te ha gustado esta reflexión, suscríbete y comparte para que más almas puedan escuchar la canción del viento. Hasta la próxima.